Esther the Black Teacher ndabweranso masolo ano ndi update. Ulendo uno ndabwera ndi update imodzi. Tikudziwa kuti Donald Trump ali ku Switzerland ku Davos kumene analankhula zulo zomwe tinalankhulaso pa update ya mamawa ija. Tsopano Donald Trump wakhazikisa kapena kupanga launch officially charter ndondomeko ya bungwe limene wakhazikisa lotchedwa Board of Peace. The Board of Peace. Board of Peace imeneyi akuti ndi chani? Donald Trump nthawi zina amatha kupanga zinthu zabwino. Okay? Tanenapo kuti nkulu ndo bowa. Chachikulu chimene amabowera ndichonena kuti amafuna kuti chinthu china chilichonse chimene chikupangidwa iyeyo dzina lake likhale patsogolo. Ngati patsogolo palibepo dzina lake, chinthu chimenecho iyeyo amatha kudana nacho, amatha kusachipanga support. Okay? Ndinapereka chitsanzo cha ku America anadana ndi Obamacare yomwe inali health insurance program, universal health insurance ya ku America, kuti aliyense anthu ama low income akhaleko ndi mazimu yawo kumene koko. Koma chifukwa choti imatchedwa Obamacare, the Affordable Care Act, yomwe inayikidwa malamulo ngati lamulo ku America, anadana nayo kwambiri. Kudana nayo mpaka leloli anakwanisa kuichotsa ndithu kuti basi kuti cholinga kuti asazamvenso dzina la Obama kukhala ndi Obamacare. Ndiye iyeyo abwerano ndi plani yake yofanana ndi yomweyo. Mwinanso yosafika pa iyoyo yani. Koma chifukwa choti iyoyo ili mudzina lake, he will be happy. Amene ndi Donald Trump. Kwa anthu amene munaphunzira za human behavior mutha kumutchula kuti ali mukategori yanji. Anyway, Board of Peace. Board of Peace akuti ndi gulu la anthu amene wasankha iyeyi, amene wapanga invite kuti akhale ma members omwe adzikambirana ndi kuyendetsa za peace kapena mtendere pa dziko lapansi pano. Idea ikoyambirira inabwera ndi mmene amapanga negotiate ceasefire ku Gaza pakati pa Israel ndi Hamas. Mukumbukira kuti anapanga deal kumapeto kuja imene anatulutsa ma hostages amene anatsalira aja komanso kubweza mitembo ya anthu amene anaphedwa m'manja mwa Hamas, ndipo Israel inatulutsa ma prisoners ambiri ama Palestinians. Deal imene ijayo kumapeto kwake anabweranso ndi plani ina yonena kuti ku Gaza kuja kusinthidwe, kumangidwe kukhale city ya nyuwani. Ndi plani imene yoyo ndi imene inayambisa idea yake yonena kuti Board of Peace. Okay? Koyambirira ananena zimenezo kuti after first round tizakhazikisa Board of Peace, anthu amene athandizire kuti kumene kukhale mtendere, kumangidwenso bwinobwino. Ndiye plani ija inakula sopano. Kukula kwake sopano Board of Peace yomwe wapanga launch akufuna kuti ikhale izigwira ntchito zomwezo zomwe imagwira UN, United Nations. Plani yake ndonena kuti iyi Board of Peace yomwe yayambika dzina lake, ndipo iyeyi wapangidwa kukhala indefinitely chairman wa Board of Peace, meaning kuti even akazasiya president wa America iyeyo azakhala chairman wa Board of Peace. Akufuna ikugwira ntchito zomwezo zomwe UN, United Nations ikuyenera kumapanga. Koma iyeyi akufuna iyi amadana ndi United Nations chifukwa he cannot control United Nations, pomwe iyi he can control it. Okay? Ndiye kwapangidwa launch Board of Peace. And there's something interesting. Anatumiza ma invitation kwa atsogoleri amayiko siyana including China, Russia, Belarus, matsogoleri ambiri Pakistani, matsogoleri ku South America, ku Europe. Ku Africa, tsogoleri amene wayitanidwa apo amene tamuona ndi wa dziko la Egypt. Tsogoleri wa South Africa sanayitanidwe. South Africa is as the biggest economy ku Africa sanayitanidwe. Koma wayitana Egypt ndi ma Arab countries, ndikuzabwera Qatar, kumene kuzabwera Russia, China, kuzabwera ku Europe, kwachina Italy ndena. Ndiye anthu ena avomera ajoina, ena sana joine sana yankhe. Padakali pano tikudziwa zoti Russia inayitanidwa koma sina yankhe, sina joine. Padakali pano sitikudziwa kuti ijoina kutsogolo. China inanenanso kuti inapangidwa invite, sina yankhe, sina joine. Okay? Ku Europe anapangaso invite mayiko ambiri ku Europe amene sada yankhe, sada joine.
Okay, kaya joina kutsogoloko sizikudziwika. Amene anjoina padakali pano ndi maiko ati. Amene anjoina padakali pano ndi maiko ambiri aku Middle East. Kuphatikizapo ku Asia kwa china Pakistan, ndiye kuli Argentina, ndiye kuli Indonesia, maiko amene wawa. Ndiye kuzabwera Qatar, maiko aku Middle East ambiri ajoina. Okay? Kumaso waitanaso maiko aku Southeast, ku Eastern Europe, ajena Belarus amene ndi abale a Russia. Belarus ili kumeneko yaitanidwa. Okay? Anaitananso Israel, Netanyahu, koma Netanyahu sanapiteko. Okay? And Netanyahu is not very comfortable chifukwa waitanako ku Board of Peace maiko ena onena kuti ndi Netanyahu ndi Israel saonana bwino. Waitananso kumeneku Zelensky wa Ukraine. Koma Ukraine yanena kuti sili comfortable kuti ikakhale mu Board of Peace ndi Russia yoti ikuwapanga attack. Okay? Yeah. So anyway, ku Board of Peace monga ndanenera EA wasankhidwa kapena wadzipanga kukhala chairman indefinitely, number 1. Number 2, maiko amene wawo amene akulowa nawo mmene mumuwa akuyenera alipire $1 billion. Price tag yake ndi imeneyo. Kuti iliyo mulowa ndiye yolowera yanu, membership yanu ikhala $1 billion. Sindikudziwa kuti ma arrangement yake ndi $1 billion imene iperekedwa bwanji. Kumano, those are the things that have been done. Now, when you look at the whole plan, yonena kuti ku Gaza kumangidweso, malo moti ku Gaza kuja kuzingokhala kumalo kopezeka United Refugees Agency, UNHCR, United Nations, afuna Gaza ije ikhale economy, ikhale dziko bwinobwino, likhale dera bwinobwino loti lili ndi economy, anthu akugwira ntchito zawo za bwinobwino, kuli maskulu, kuli chanjani, ikhale ngati Dubai imene akutendera mwino wake, which you can say it's good to have a plan like that to rebuild Gaza for the people. It's good. Ngakali ma critics ena kunena amwene izizi ndi za business basi. Angofuna za business. Kutena kuti mufuna Mungu achotsa kwa anthu. Chifukwa mwamati mumange ma cities anu ndi kuti anthu amuza asunthako. And they cannot afford. Ndi kuti kuzangokhala kwa anthu olemera. Ena ma critics ali chocho. Komano you cannot take away the idea. Kuti the idea is good. Ineyo ndi mamvetsera ma speech ose, ma presentation nawo pompano. Chimene ndaonapo nchonena kuti izi akanatha kupanga ndi United Nations. Kuli mabungwe achikhalire amene amagwira ntchito ku Palestine amene akanatha kugwira nawo ntchito. Koma Donald Trump afuna kuti chikhale chinthu chake, chimene chikhale pa CV yake, chimene chikhale pa record yake, chimene anga mabange boast kuti ineyo ndi amene ndinakhazikitsa the Board of Peace. Ndi inu muzindipembeza ine. I think that's the idea. So if you hear in the news about the Board of Peace yakhazikitsidwa ndipo idakali choncho. Zikomo kwambiri.